Selamat datang untuk Simul juga Saprani sebagai, yaitu servis dari roda dua sepeda motor. Dan juga Didi yang dari Balongan, serombongannya terima kasih hadir malam ini, yaitu menghadiri dalam atas undangannya Bapak Bang Hawi. Yuk, ini dipersilakan turun. Iya. Sip. Iya, selamat jalan putra saudara bersama Mare Mare sampai tujuan. Bagus. Iya, Saprani ya, datangnya dari Baban. Yuk, Sipul sè kacator. Aya' talu. Bagus. Lah, ta' osa kok. Iya. Abit bulâ pon ta' kalorong indah, kalorong ma' lomma-lomma. Bagus. Wah. Murahmat dirambut saung lagi. Abit bulâ pon ta' apolong indah, apolong ma' jhâ' sennengnga sè raddhin. Iya. Abit bulâ ta' apolong indah, bilâ apolong bulâ ma' jhâ' sennengnga. Yuk, Murahmat. Anggiya bulâ ma' Saprani. Ya, dari siapa? Alhamdulillah. 10. Ta' toron. Gede ko-eko, cak. Katowa nasibun. Yuk. Abiniya bulâ abiniya sè raddhin. Asmawi juga. Abiniya. Abiniya bulâ tinggal. Yuk, Bos Awi. Bagus. Wah, Bos Awi, pon kèra. Napa polè, wah, Bos Awi. Mon dhika abit ta' kalorong, ajhâlân nyèmpang dimma, Sipul. Iya. Mat Awi. Ya. Pajhât abit, bân bulâ sè ta' apolong Mat Awi. Lakon ro Pon padâ.